Коронавирус парсы шығанағында өршіп тұр. Мысалы, Иранда қауіпті вирустан қайтыс болғандардың саны артты. Тіпті өлім жетім бойынша тәуліктік рекорд орнады. Ресми мәліметке сәйкес соңғы 24 сағатта елде 251 адам көз жұмған. Осылайша, індет басталғалы бері 28 мыңнан астам ирандық COVID-19 құрбаны болып отыр. Бұдан бөлек күн сайын вирус жұқтыру деректері артып жатыр. Соңғы деректер бойынша 3800 адам инфекцияға шалдыққан. Ал ауыр халде жатқан науқастардың саны 4000-ға жақын.